L'imitation de Jésus-Christ, chapitre 55. De la corruption de la nature et de l'efficace de la grâce divine. Parole du fidèle. Seigneur mon Dieu qui m'avez créé à votre image et à votre ressemblance, accordez-moi cette grâce dont vous m'avez montré l'excellence et la nécessité pour le salut, afin que je puisse vaincre ma nature corrompue et qui m'entraîne au péché et dans la perdition. Car je sens en ma chair la loi du péché qui contredit la loi de l'esprit et m'a servi au sens pour que je leur obéisse en esclave, et je ne puis résister aux passions qu'ils soulèvent en moi, si vous ne me secourez, en ranimant mon cœur par l'effusion de votre sainte grâce. Votre grâce, et une grâce très grande, est nécessaire pour vaincre la nature inclinée au mal dès l'enfance. Car, déchu en Adam, notre premier père, et dépravé par le péché, cette tâche passe dans tous les hommes, et ils en portent la peine, de sorte que cette nature même que vous avez créée dans la justice et dans la droiture ne rappelle plus que la faiblesse et le dérèglement d'une nature corrompue, parce que laissée à elle-même, son propre mouvement ne l'apporte qu'au mal et vers les choses de la terre. Le peu de force qui lui est resté est comme une étincelle cachée sous la cendre. C'est une raison naturelle, environnée de profondes ténèbres, sachant encore discerner le bien du mal, le vrai du faux, mais impuissante à accomplir ce qu'elle approuve parce qu'elle ne possède pas la pleine lumière de la vérité et que toutes ses affections sont malades. De là vient, mon Dieu, que je me réjouis en votre loi, selon l'homme intérieur, reconnaissant que vos commandements sont bons, justes et saints, qui condamnent tout mal et détournent du péché. Mais dans ma chair, je suis asservi à la loi du péché, obéissant plutôt au sens qu'à la raison, voulant le bien et n'ayant pas la force de l'accomplir. C'est pourquoi souvent je forme de bonnes résolutions. Mais la grâce qui aide ma faiblesse venant à manquer, au moindre obstacle, je cède et je tombe. Je découvre la voie de la perfection et je vois clairement ce que je dois faire. Mais accablé du poids de ma corruption, je ne m'élève à rien de parfait. Oh, que votre grâce, Seigneur, m'est nécessaire pour commencer le bien, le continuer et l'achever. Car sans elle, je ne puis rien faire, mais je puis tout en vous quand votre grâce me fortifie. Ô grâce vraiment céleste, sans laquelle nos mérites et les dons de la nature ne sont rien. Les arts, les richesses, la beauté, la force, le génie, l'éloquence n'ont aucun prix. Seigneur, à vos yeux, sans la grâce. Car les dons de la nature sont communs aux bons et aux méchants, mais la grâce ou la charité est le don propre des élus. Elle est le signe auquel on reconnaît ceux qui sont dignes de la vie éternelle. Telle est l'excellence de cette grâce, que ni le don de prophétie, ni le pouvoir d'opérer des miracles, ni la plus haute contemplation ne doivent être comptés pour quelque chose sans elle. Ni la foi même, ni l'espérance, ni les autres vertus ne vous sont agréables sans la grâce et la charité. Ô bienheureuse grâce qui rendait digne en vertu le pauvre d'esprit, et celui qui possède de grands biens, humble de cœur. Venez, descendez en moi, remplissez-moi de le matin de votre consolation, de peur que mon âme épuisée, aride, ne vienne défaillir de lassitude. J'implore votre grâce, ô mon Dieu, je ne veux qu'elle, car votre grâce me suffit, quand je n'obtiendrai rien de ce que la nature désire.
Si je suis éprouvé, tourmenté par beaucoup de tribulations, je ne craindrai aucun mot, tandis que votre grâce sera avec moi. Elle est ma force, mon conseil, mon appui. Elle est plus puissante que tous les ennemis et plus sage que tous les sages. Elle enseigne la vérité et règle la conduite. Elle est la lumière du cœur et sa consolation dans l'angoisse. Elle chasse la tristesse, dissipe la crainte, nourrit la piété, produit les larmes. Que suis-je sans elle qu'un bois sec, qu'un rameau stérile qui n'est bon qu'à jeter? Que votre grâce, Seigneur, me prévienne donc et m'accompagne toujours, qu'elle me rende sans cesse attentif à la pratique des bonnes œuvres. Je vous en conjure, par Jésus-Christ votre Fils, ainsi soit-il.